Кижи бүрүзүнүң делегейи аңгы. Берге дээштиң бодун алзыптар дээрге-ле эң багай чорук дээр мен, ылаңгыя эр кижиге. Муңгара бергештиң делегейни үревеңер. Ол силерниң делегейиңер ол чаа бүдүп турар болчу, муңгарап турар дээрге-ле. Тыва эр кижи дээрге-ле тыва бөрттүг, тыва тоннуг, тыва идиктиг эвес. Шак ол хеп чүрээңде турар ужурлуг. Ол-ла ажырбас, ол хепти садып кедип алыр сен, ажырбас. Кижиден артык кижи чоруур, малдан артык мал чоруур чүве дээн бойдус чий. Бис ол бойдусту дээрге тиилеп шыдавас бис. Ынчангаш бодуң амыдыралыңда кандыг сен чажыңдан тура сеткилиң чараш болза, мага-бодуң чараш кылдыр өзүп, өг-бүле амыдыралда эр херээжен кижи кады чурттай берген соонда, ынакшыл турар ужурлуг чүве ийин. Бир дугаарында ынакшыл. Ол ынакшыл 30-40 чыл болгаш хүндүткелче кире бээр ужурлуг. Хүндүткелче. Көрүшпес эвес, хүндүткелче кире бээр ужурлуг. 40-50 чылда ынакшып чурттап чоруп бээр эвес кады. Ол-даа каттырынчыг арай. Ол чүге дээрге бойдустан келген, агаардан келген бурганның чаяап каан сагыш-сеткил аарыы чий, ынакшыл дээрге. Ол аарыг кажан бир черде эмнеттине бээр улуг назында. Ынчангаштың ынакшыл хүндүткелче кирер. А хүндүткелдиң соонда чүү? Ол чүү-даа чок. Эдуард Ондар, Тыва Республиканың улустуң артизи, Россия Федерациязының алдарлыг артизи. Эдуард Ондар эвес, Тадырыкпай деп каан ол чүү чүл? Чүге Тадырыкпай деп каан ирги? Харын ам шаг-шаандан тура ам солун-сеткүүлге-даа база бо бистиң ниити социал четкилеринге чугаалап турган мен, тыва кижи черле шола аттыг болур. Ада-иевис черле шола адавыс адаар турган, Тадарыкпай деп чажымдан тура ындыг адымны черле адап каан турган, шак ол адымны эдилеп чораан мен черле. Ам Эдик дээрге база ачамның черле ам аза-бук албазын дээштиң база үш алышкылар турган, үш алышкыларның шуптузун «э» баштыг адап каан чүве ийин, Эдик, Эрик, Эрас кылдыр. Ынчаар адап каан, ынчангаштың ам ол дуңмаларымда база тыва аттарлыг. Ынчангаштың ам тыва кижи черле ийи аттыг болур, шын чүве-дир деп ынчан бажымга кирген-дир ийин. Аза-бук албас боор. Ам оон соонда ам чаңгыс атты эдилеп чоруур, аза-бук база алгаш баар боор. Ындыг хевирлиг чорду. Документиде адыңар Тадарыкпай? Чок, документиде эвес, ам шупту чүве Эдик. Шола адыңар Тадарыкпай? Ам шола адым Тадарыкпай апарган. Ооң мурнунда? Ана черле Тадарыкпай турган-дыр мен. Эдик деп атты орта билбес турганнар-даа. Эдуард, Чингис-Хаан дээрге силерниң ам чуртталгаңарда, уран чогаалыкчы чуртталгаңарда эң улуг роль болуп турар ынчаарга, 16 чыл эрткен-дир. Ам бо үениң дургузунда силер кандыгыл, кижи ам черле үе-үе-биле турбас, өскерлир болгай. Амгы үе турган болза, силер Чингис-Хаанның ролюн канчаар ойнаптар силер? Азы ол хевээр ойнаар силер бе, кандыг? Харын ам мында чоокта чаа ол Чингис-Хаанның ол дириг чуруун көрдүм, бодумнуң ойнап каан карак-кулаан, көрүш-карыжым канчаар ойнап каан чүве дээш шинчилеп көөрүмге, арай дыка багай ойнап каан деп бодумга ындыг чижек кылдым. Чүге дээрге назы-хары эмин эрттир аныяк болган. Ынчаар кылдыр мен, чүге дээрге чуртталгада таптыг. Каш харлыг турган? Ам 30 харлыг кижи деп бодаар силер, арай ындыг аныяк, көрүш-карыш аныяк, чеже-даа ындыг угаанныг кылдыр көөрүмге, арай мелегейсимээр болур чорду. Ынчангаштың ам бо ылап-ла бо 50 хар үемде, бо үеде ойнаан болза, оон-даа эки ойнап болур турган-дыр мен деп боданы бээр чорду. Ам черле чүү боор, үе чаңгыс черле эвес, чылай бээр. Ынчангаштың ам ол үеде болза харын ам артист, актёр кижиниң ажылының чүлү ана күүселгезин өөренип алган, ниити өөренип алган, шыдаар чүвемни көргүскен болуп турар мен ол. Ында бодумнуң идепкейи берипкен чүвем-даа чок боорга, арай дээш амгы үеде ынчаар боданы бээр чорду. Ам турган болза, чаа ойнап каар ийик. Шуут режиссёр-биле, чурукчулар-биле-даа удур чугаалажып тургаш, мынчаптар болза эки деп сүмележип тургаштың кижи ойнап болур турган. Ынчан аныяк кижи ындыг чүве билир эвес. Улустуң аайы-биле чоруп турган-дыр ийин. Ынчангаш ам чүгле харын ам кижиниң мага-боду-ла боор чүве ийин але, ам 70 хуузу. Ында улуг таланты, херек чок. Мага-бот чеден хуузу, көстүрү дириг чурукка эки-ле болза, ажырбас, кандыг-даа дириг чурук болдуна бээр. Амгы үеде силерниң күзелиңер кандыг рольду, кымның ролюн ойнаксаар-дыр силер? Төөгүлүг. Төөгүлүг болза, ханан бо Тыва чуртувустуң маадырлары бар шей. Мен ам Тыва чурттуң маадырларын ойнаксаар мен. Ханан бо чеже Чингис-Хаан дээр ам кижи, ам ол Чингис-Хаанның ол дириг овур-хевиринге кижи ынчаар кире бээр, оон үнери база берге боор. Ханан бо Сүбедей азы Алдан маадырларны катап тырттырып, амгы үениң аныяктарын, чепчи сайзыралды анда улуг көдүрүп кылган болза эки деп санаар-дыр мен. Мен ам ол дириг чуруктарга болза сеткилим, чүрээм ханызы-биле киржип берип болур мен. Эвес болдунар болза. Мен ооң мурнунда тыва киноларны көрүп көрбээн кижи мен. Бо чоокку эрткен чылда болза мындыг «Амыдыралдың дамдылары» деп кинону көргештиң. Мындаа шаа база бир кинону көрдүм, «Терге». Ынчаарга бистиң республикада кино индустрия дээр бе, хөгжүдер дээр болза, чүү херек ирги? Бистиң чүге бичии оожум болуп турар ирги? Ол айтырыг дээрге-ле ам бүгү бо Россияда база берге чидиг айтырыгларның бирээзи-дир ийин. Чүге дээрге ам дириг чурук, уран чүүл дээрге көвей акша-хөреңги херек болур. Бир дугаарында. Ийи дугаарында болза ам чеже-даа идепкейлиг күзелиң-биле дириг чурукту кылыр дээрге эш-өөрүнү-даа билир, кончуг эки тырттырар улустарны чыып алгаш, ону кылырынга ол дириг чуруктуң дараазында оруу чок болур чүве. Ак оруу чок боор аан, ийе, бо оруу кыска орук боор аан. Ынчангаштың ам ону чүгле чазак шиитпиринге ону деткиир болза эки, ынчалдыр чазак чүгле министерствонуң культуразынче ынаар көрүп ап чорбас. Ол дээрге чазак талазы-биле улуг деткимче херек. Бистер ам Тывада чүү деп бодаар болза, улуг ындыг инвесторлар, улуг ындыг ол бүдүрүп турар ындыг заводтар чок шей бис. Мына бичии ындыг хензиг-хензиг черлерде ажыттынып алган орар. Ол улустардан бис акша-көпеек дилеп, силерни бис улуг реклама кылып, мынчаар сайзырадыр бис дээрге шын эвес болуп турар. Ынчангаштың чонувус база эвээш. Ону ам кылыр деп болза, чазак талазынга аңгы, чүү дээр, хамааты сөс-биле болза, орус дыл-биле болза, бюджетти аңгы үндүргештиң, шак ол бюджетке даянып алгаштың кылыр болза, бис ам мынчан эки дириг чурук үндүрүп болур бис. Амдыызында ханам бо аныяктар кылып турар, мен деткиир мен, оларны база ап чамдыкта дузалажы-даа бээр мен. Ынчалза-даа болза билир мен, ол база ам ийе, бо Кызыл иштинге, бичии Тыва иштинге чүве боор аан, ол ам ынаар үндүрер деп бодаар болза, кижи кызып ажылдап болур аан, бирээзи аңгы акша-хөреңгини үндүрүп каан болза, чок болбас деп. Ам куп-куруг бажың безин туттунмас-ла болгай, фундаменти чок деп, кижи бажыңны агаары удуп аар эвес. Ону ам таптыг боданыр болза эки чүве. Ынчаарга черле кижиниң, кандыг-даа кижиниң амыдырал-чуртталгазында берге үелер таваржып кээр аан. Силер болза мындыг үелерде канчаар үнер-дир силер? Чамдык улустар болза шупту улустан адырлы бергештиң, бодун аңгылап каапкаштың, бажыңындан үнмейн чыдыптар. Чамдык улустар арага-дарыже-даа шымна берип болур дээн чижектиг аан. Кижи бүрүзүнүң делегейи аңгы. Берге дээштиң бодун алзыптар дээрге-ле эң багай чорук дээр мен, ылаңгыя эр кижиге. Берге байдалда черле эр кижи оозун берге деп улус мурнунга көргүспес болза эки дээр. Бодуңну хан дугланып-даа алыр болзуңза, бир черге азыга олуруп-даа алгаш, муңгарап-даа олурар болзуңза, ол бергедээшкинни черле шыдажып, ажып эртер. Ажырбас, амыдырал чей. Шупту чүве эки болур эвес кезээде. Бөгүн өөрүп турар бис, эртен ам муңгарап-даа болгай-ла бис, ажырбас. Ол дээрге ам хууда бистиң амыдыралывыстың мага-бодувустуң чурттап эрткен сагыш-сеткиливис чей. Ынчангаш бо аныяк-өскеннеримче дээр мен. Муңгарай бергештиң, делегейни үревеңер. Ол силерниң делегейиңер ол чаа бүдүп турар ол чей, муңгарап турар дээрге-ле. Ол делегей ол-дур, ол чаа-ла чечектелип, үрезинден бо чараш чечектер үнүп турар ол чей, муңгарап турар дээрге-ле. Ол ам шупту төнүп каан деп бодай бербеңер. Ол дээрге чүгле эгези-дир чуртталганың. Өөрүшкү дээрге шупту чүве дыка аайын, ол дээрге ол өөрүшкүнүң иштинде база бир багай чүве бар-дыр. Ынчангаштың ажырбас. Муңгарал ыяп турар. Муңгарал дээрге ол күш-түр. Ынча деп санаар мен. А силер бодуңар канчаар үнер силер? Мен ам шуут берге байдал таваржым дизе, көвей боданы бергеш соксадыр мен бодумну. Көвей боданма. Карааңда чүү көстүп турарыл, ону кыл. Бажың иштинде, бодалыңда шаптыктап турар чүү барыл, ол шаптыктап турар чүүлдү угаандан ап кааптар сен ол-ла. Ында берге чок. Эң айыылдыг муңгараашкын дээрге-ле өлүм-чидим дийин кижиге. Чоок кижизин чидирери эң багай чүүл ол чүве. Ол чүүлден чүгле коргар мен. Артканында мен дидимден толгас мен. Тыва эр кижи кандыг болур ужурлугул? Силерниң бодалыңар-биле бистиң ниитилелде черле тыва, хөй кезиинде деп чугаалажыр бис, ийи чаңгыс улустар эвес. Хөй кезиинде бистиң эр улустар тыва эр кижиниң овур-хевиринге дүгжүп турар ирги бе? Амгы үеде шак ындыг тыва эр оолдар бар дийин. Элбек, көвей. Олар чүгле бо хоорай иштинде эвес, кыдыкы кожууннарда чурттап, амыдырап чоруур. Ындыг кончуг сагыш-сеткили шыырак, эрзиг оолдар бар. Көрген мен. Мээң-даа эш-өөрлерим бар, дуңмаларым-даа бар. Оларны тыва бол дээр эвес мен. Кижи амытан чер-чуртуңга төрүттүнген соонда, аажы-чаңы-даа сээң ада-иеңниң чанында башкыларың, эш-өөрлериң, чонуң сени амыдырал боду кижизидиптер чүве-дир, тыва кижи-дир, ажырбас. Мен тыва болуйн дээштиң, сен чүткүүр болзуңза, улуг частырыглар кылып болур сен. Мен тыва-дыр мен, чуртум бо-дур деп, иштинде бичии патриотчу болзуңза, сен ёзу тыва боор сен. Ынчангаштың тыва эр кижи дээрге-ле тыва бөрттүг, тыва тоннуг, тыва идиктиг эвес. Шак ол хеп чүрээңде турар ужурлуг. Ол-ла ажырбас, ол хепти садып кедип алыр сен, ажырбас. Ынчангаш тыва эрлер, тыва оолдар, тыва эр кижи дээрге-ле биче сеткилдиг. Кол чүүл ол. Чамдык чоннуң болза эр кижи угаанныг боор дээр. Тыва кижи биче сеткилдиг болза, угаан кайда барбас? Угаандан биче сеткилди дамчып кээр-ле болгай. Биче сеткил болгаш угаан чок дээрге, олар эң мелегей чүве. Ынчангаштың тыва эр кижиниң эң кол чүүлү сеткилинде. Тыва херээжен кижи кандыг болурул? Бистиң херээжен улус хөй кандыгыл черле, шаг-шагдан бээр тыва херээжен кижиниң овур-хевиринге дүгжүп турар бе? Дүгжүвейн турар болза, чүге өскерлип турар ирги бис? Харын ам үе чаңгыс черге турбас, ыяп бурунгаар чылып турар. Чок болза аткаарлап болур. Амгы хүннүң тыва херээжен чону база бар, эки, боттарын алдынып чоруур чон бар. Ылаңгыя болза тыва херээжен кижиниң аажы-чаңы, тыва херээжен кижиниң бүдүжү дээрге-ле уран чүүл, театр, хөгжүм, янзы-бүрү бо бистиң бо телекомпания дээштиң солун-сеткүүл бижип турар болза, оон ам эки чүүл үнүп болур-дур ийин. А мээң бодумнуң сагыш-сеткилимде тыва херээжен кижи дээрге ооң ажы-төлү, ооң аал-чурттап орар бажыңының ишти. Эң кол чүүл ол. Эр кижиниң бажын ажыр шыраар дээрге, ындыг күзелдиг, бодалдыг дээрге, мен бодаарымга, ол тыва херээжен кижиге таарышпас. Бистер ам дөмей-ле Европада чурттар-биле катчып алган болгаш, оларның культура аажы-чаңын хүлээп алган улустар шии бис. Бис оларны чамдык өттүнүксээр бис. Ийе, өттүнүп болур, эки чоннуң культуразын чүге ап болбас деп. Ап болур. Эки талазынче чүгле. Азия типтиң өске чоннарның база культуразын ап болур бис. Чүге дээрге бистер база Азия типтиң чону шии бис. Ажырбас, бис делегей улуг-дур ийин, борбак, долгандыр. Эки чүүлдерин оон чүгле көвей бок аразындан эки чүүлдү шилип ап болур-ла болгай. Ынчангаш ам тыва херээжен кижини черле бактап шыдавас мен. Эки бар. Ам чүгле бо аныяк өскеннер бар. Херээжен. Дыка чараш, мага-бодун алдынып билир. Ынчалза-даа база арны-бажын үревезин дилээр-дир мен. Бодунуң бо мага-бодун. Ам үе ындыг чүве, мен бир-ле кижиге сонуургалдыг мен, ол кижи меңээ ынакшызын, мен бо херээжен кижиден ажыр чараш болуйн дээш, ындыг сеткилдиг чурттаар болза, олар эм эгедир ийин. Шак бир эвес сен ам бо кижиден чараш болуйн, бо кижиден шыырак болуйн деп бодаар болза, чүл уран чүүлге ажылдаар болза эки чүве. Ынчан сен ооң-биле месилежип болур сен. Мен бо кижиден чараш болуйн, бо кижиден талантым улуг болзун дээш месилежип болур сен. Анаа амыдыралда ол чүве солун эвес. Силер аныяк уругларның сөөлгү үеде боттарын даштыкы овур-хевирин өскертип турарынга чугаалап турар силер. Ийе. А даштыкы овур-хевирин өскертир дээрге арны-шырайын дээн, мага-бодун өскертип болур сен эвес. Ам чүл ындыг улуг хирургия-ла эвес. Кадыкка багай. Ынчалза-даа болза ам, бир эвес ам ол шак ындыг чүүл кадыкка шаптык чок болбаса, ам база болур-ла, ажырбас, мен аңаа удурланмайн тур мен. Ынчалза-даа болза чараш херээжен кижи чараш болур ийин канчаарга-даа. Шупту херээжен кижи чараш, шупту херээжен кижи аянныг деп делегейге ындыг чүве турбас ийин. Нээр-даа ындыг чүве турбас. Яап-ла кижиден артык кижи чоруур, малдан артык мал чоруур чүве ийин. Ам бойдус чүве. Бис ол бойдусту тиилеп шыдавас бис. Ынчангаш бодуң амыдыралыңда кандыг сен, чажыңдан тура сеткилиң чараш болза, мага-бодуң чараш кылдыр өзүп үнүп кээр ийин, ажырбас, мага-ботта. Кезээде хорадап, кылыктанып, улусту адааргап, ынчап чоруур болзуңза, арны-шырайың-даа, мага-бодуң-даа чараш эвес кылдыр көстүр боор ийин. Кижини ааржаңгыдан көстүр ийин. Ынчаар санаар-дыр. Өг-бүледе эр биле херээжен кижиниң, өгнүң эр ээзи биле өгнүң ишти дээр бе, -ниң аразында хамаарылгазы кандыг болур болза эки ирги, кандыг болур ужурлуг ол? Ындыг дүрүмнер бар бе силерге болза? Оон аңгыда чылдан чылче кижи бүрүзүнүң ам бодалы, кандыг-бир чүүлче көрүжү база өскерлип турар болгай але. Силерниң чаа-ла чурттап эгелеп тургаш, частырыгларыңар турган ирги бе? Амгы үеде бир эвес, амгы үе турган болза, канчаар кылыптар ужурлуг турган ирги силер деп мындыг айтырыг бар. Ийе, аныяк үезинде кижи черле частырыгны кылыр. Ол чокта кижи чүнү өөренип аар боор? Частырыгны кылып чоруур кижи өөренип алыр. Яап частайн дээш кылбас-ла, ол чүве экини бодааш кылырга частына бээр чоп черле. Ынчангаштың мээң аныяк үемде, чаганы баңгы үеде частырыгларым база бар. Ам-даа эдип чоруур мен. Чижээлээрге, ам авам ам-даа бар. Ийи чаңгыс сөстү шын эвес чугаалаптар мен. Мугаттына-даа бээр авам, мугаттына бээр, ам база көгүдер, манаар. Ындыг болгулаар, ажырбас. Ам улуг частырыг дээрге-ле бир кижиге багай чүүлдү кылырга-ла кончуг улуг частырыг-дыр ийин але. Багай чүве кылбас. Өг-бүле амыдыралда эр херээжен кижи кады чурттай берген соонда, ынакшыл турар ужурлуг чүве ийин. Бир дугаарында ынакшыл. Ол ынакшыл 30-40 чыл болгаш хүндүткелче кире бээр ужурлуг. Хүндүткелче. Көрүшпес эвес, хүндүткелче кире бээр ужурлуг. 40-50 чылда ынакшып чурттап чоруп бээр эвес кады. Ол-даа каттырынчыг чүве. Ол чүге дээрге бойдустан келген, агаардан келген, Бурганның чаяап каан сагыш-сеткил аарыы чүве ынакшыл дээрге. Ол аарыг кажан бир черле эмнеттине бээр улуг назында. Ынчангаштың ынакшыл хүндүткелче кирер. А хүндүткелдиң соонда чүү? Ол чүү-даа чок. Ынчангаштың кезээде хүндүткелди тудуп алгаш чоруур болза, ол кончуг эки деп санаар мен. Чижээлээрге, көргер даан, бөгүн сен өөң ишти-биле алгыржыпкан-дыр сен. Кыржыпкан, ажырбас, болгулаар. Оон бичии элээн баш боданыптан, кээргей бээр сен эжиңни. Ол дээрге хүндүткел-дир. 2-3 хонук иштинде мынчап кылыктанып кыржап туруп бээр эвес сен. Ол дээрге ынакшыл турбаан-дыр. Ынчан ам чарлы берген дээри чаңгыс-ла. Ажы-төлүң хинчектенир. Амыдыралың кылып алган бичии делегейиң үрелип баар ол-дур. Ынчангаштың өг-бүле улустарга чаңгыс күзелим болза, хүндүткелди ам долу бедик кылдыр тудуп ап чоруур болза, эки-дир ийин. Бот-боттарыңарны кээргежип чоруңар. Ол-ла. Ол-дур. Четтирдим. Дыка ажыктыг болгаштың солун чугаа болган деп билип тур мен. Силерниң чогаадыкчы ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. База чаа-чаа рольдарны манаар бис. Ийе, харын ам кызып тургаш, чаңгыс бо театрымда-ла ажылдап чоруур мен. Кижи боду ынак ажылдыг болур. Мээң ам ынак ажылымның бирээзи бо ший. Ажылынга ынак эвес кижи черле чедиишкиннер чедип шыдавас. Ынчангаш ам дириг чурук улуг экранга харын ам байдал чурт-чурт чүгээртер болза, ажылдап кире бээр мен, ажырбас, кырый-даа бергеш, ак салды-даа апаргаштың ойнай бээр мен, ажырбас. Артист кижи бодун алдынып чоруур болза, мында ажыл ам-даа эңдерик. Ынчангаш силерге база улуу-биле четтирдим. Айтырыг салыр дээрге-ле база улуг угаан-дыр деп санаар мен. Чүге дээрге мени ам кончуг эки билир-ле болгай силер. Чажымдан тура көрген мен деп чугаалаар-ла болгай силер. Мени эки билир болгаштың, кандыг айтырыг салып билир мен безин дыка эки билир силер, көргүле даан. Четтирдим. Ол дээрге чүү чүвел дээрге хүндүткел. Четтирдим. Уттупкан-дыр мен. Силерни каш чыл, элээн каш чыл көрбээн мен, ам көөрүмге элээн кил доктаапкан-дыр силер. Канчап, кайы хире, каш кил доктаапкан ирги силер? Харын ам ол байдал дыка солун болган-дыр ийин. 2022 чылда ноябрь, харын ам 2021 чылдың ноябрьда менче болза бир азербайджан, Америкада чурттап чоруур азербайджан режиссер менче Facebook таварыштыр сөс дамчыдыпкан. Мен силерниң-биле ажылдаксап тур мен дээн. Ол режиссер-биле сүмелешкен бис, ол режиссер болза Голливудта, Лос-Анджелесте чурттап турар, боду база азербайджан уктуг. Джонни Депп актер-биле сүмележип алдым. Ону Россиядан база ийи-үш хире актерлар бар, кыс херээжен. Ол актерлар база дугуржуп алдым. Сээң-биле база ажылдаксап тур мен деп чалалга алган мен. Ол кинонуң, дириг чуруктуң ады болза «Бурганче чагаа» деп. Биледимни садып каан, Лос-Анджелесче ужар, Москвага таварыштыр. Ужар садып каан, ол болза 26-ның, февральдың 26-да болза, 22 чылда садып каан турда, ам бо политиктиг байдал дайын-чаа болган соонда шак ол улуг проектини соксадыпкан. Ам ол Джонни Депп-биле кады ийилээ кол рольдун ойнап турган бис. Мени ынчан ам «Арут», 5 ай берип тур мен, «Арут» дээн улус ийин. 5 айдан мен ам ынчан 110 кил турган, чүү-даа база улуг алым-аттыг. Дүрген канчаар арыырыл ам, диета сагыыр бе дээрге, диетаны хан саат, ам 5 айда диета сагыыр-даа болзун, ол чүң дөмей көвей кил октаттынмас боор чүве. Ана бодумну кызыдыр аштадыпкан мен. Ана көңгүс орта чем-даа чивейн, суг кырынга ногаа аймаап чиир, бичии шуут арга чок аштап, эът чип турган мен. Кежээ шуут чем чивейн турган мен, ынчаар аштадып турумга, шуут 15 кил октапкан мен, оон улашса база 15 кил октапкан мен. Оон соонда эът-кежим кижип-кажып, өске ындыг багай аарыглар тыпта эгелээр чорду. Дөмей-ле шыдажыпкан мен. Арып алган мен. Оон соонда диета чоорту кирип эгелээн-дир мен. Чүге дээрге ам аштанып чоруур кадык баскыраар-ла болгай. Ынчангаштың ам ол байдалды ам-даа тудуп чоруур болчук. Ынчангы рационуңар кандыг турган ирги, хүннүң аштап турган үеңерде? Шуут хлеб биле чигирни ап каапкан турган мен. Кара шай ишпейн барган мен. Шай орнунга чүгле суг, ногаан шай ижер турган мен. Кофе безин дегбейн турган мен. Ам үеде ижип тур мен, ажырбас. Ындыг турган, чиир чемимде көвей эзеле чүгле ол каша чиир турган мен, ногаа аймаадыр, билир Чүге дизе бо картошканы чип боор сен, ажырбас, картошка, ногаа-аймаа дөмей-ле. Ону чип турган мен, ол-ла эът, сүт аймаанга шуут дегбейн турган мен. Ам сүттү ижип турар мен, ам херек. Чүге дээрге ам сөөк-даякка херек-ле болгай. Ынчангаштың дүргенниг ынчаар бодумну кылган мен. Дыка берге чорду. Аъш-чемни дүжеп-даа турган мен. Оттуп кээш, ол дүжүмде чемни чыпкаш, толуп-даа турган мен. Ындыг байдалда турган, чүге дээрге ам актёр кижи бодун ынчаар семир дээш, бир ол «Легенданың», «Гоби», «Легенда Гоби» деп турар ол моол кино болза, мени семиртип турган дээни чигирен. Ынчан мээң килим 90 турган ужурум, мен 100 ажыг эвес турган, 90 кил турдум-даа. Арган-дыр, арай боюн семиртип аар-дыр, арын арай ындыг Европа чонунуң ышкаш ындыг кижи-дир, арны, арын борбактаптар дээштиң, кончуг тевениң үстүг чарлыг эъдин чидип турганнар дийин. 40 ажыг хонук чидип тургаш, шынап-ла борбай берген мен, моолчуй берген. Шынап ынчап база болур, дириг чурукка черле өскертир сен бодуңну. Ынчангаштың ам бо байдал ол хевээр артып калган болчу. Катап килден неме дээр, неме бар, ажырбас. Ол херек болза, рольга херек болза, арып, семирип каан. Ол эң эки байдал ындыг. Туржуглаңар бар шей. Ийе, ындыг болчаш, ол аразында ойнап билир болза экен. Ала. Чаа, четтирдим. Чаа. Чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң. Чаа, силерге четтирдим.